Depuis toujours, j'attendais. J'attendais chaque fois que l'une de vous m'arrête, me retienne. Je vous ai toutes regardées en me disant je pars. Je pouvais toujours partir. Et lui? Lui aussi, je l'ai manqué. Je ne m'attendais à reconnaître l'amour que paraît d'un jupon. Angélique, m'acceptez-vous comme époux? Non, arrêtez! Alors il serait mort pour rien? On n'épouse pas ses souvenirs. Alors lui le premier, il m'aurait montré le chemin et je devrais y rentrer. Il se serait sacrifié pour que je reste aussi seul qu'avant. Je veux aimer. Pas elle. Mais elle souffre. Non! Oh, saint, Don Juan Virossaint. Il sent qu'elle souffre maintenant, le ciergétain. Où est votre soutane, mon frère? Elle a besoin de moi. Non. Je veux que tu sois heureuse. Je ne veux pas d'un homme qui veut me rendre heureuse. Je veux d'un homme égoïste. Bien égoïste. Et possessif et jaloux. Et qui veut m'aimer pour lui, rien que pour lui. Pour être heureux lui avec moi. Ce n'est pas de l'amour. C'est le mien. De l'amour égoïste. C'est celui que je veux en retour. Partez. Je sais maintenant pourquoi vous m'épouseriez et la raison en est trop sublime, elle me répugne. Je préfère être malheureuse. C'est être heureuse à ma façon. Angélique, j'aurais pu t'aimer. Le divorce! Je demande le divorce! Le divorce immédiatement, je demande le divorce! Je suis mariée à Dieu, mais je n'en peux plus de Dieu, je n'en veux plus de Dieu! Ma sœur! Je le hais! Cela fait 10 ans que je suis l'épouse de Dieu. Et que m'a-t-il donné en 10 ans? Rien! Pas ça! Ah, il ne m'a pas rendue ni moins sotte ni plus laide. Mais il n'a chassé aucun des désirs qui me tourmentent. Au contraire, c'est à croire qu'il les attise. Dieu de pardon! Mais c'est moi qui suis obligée de tout lui pardonner. Ses silences, ses absences, son indifférence, ma claustration et mon ennui. Allez, venez chez nous, venez les voir, venez dans le harem de l'époux céleste. Et vous les verrez, ces vieilles favorites, celles qui n'ont pas vu la poussière d'un chemin depuis 50 ans. Celles qui se sont enfermées ici pour rester avec lui, alors que lui n'est jamais là, et qu'il a toujours mieux à faire ailleurs. Ce sont de vieilles pommes ridées dont plus personne ne voudrait. Elles parlent de Dieu avec la tendresse de femmes trompées et battues toute leur vie. Ma sœur, reprenez-vous! Mais regardez ce qu'il vous a fait à vous, et regardez ce qu'il le fait à lui. La trahison, toujours la trahison. Dieu nous inspire l'amour pour un être, mais c'est pour mieux nous le retirer ensuite. Des plaisirs de pêcheurs à la ligne. Tiens, petit poisson, regarde ce beau verre. Allez hop, je te tire de l'eau et je t'emmène mourir dans un monde froid et blanc. Ah, il doit s'amuser comme un petit fou là-haut. Ainsi, la prochaine inconnue que vous rencontrerez, vous l'aimerez. Oui. D'un amour absolu. Oui. D'un amour éternel. Oui. Comme dans mes romans. Oui. Imbécile, mes romans sont stupides! Laisse-les. Aucune ne te comprend. Elles se prennent pour tes victimes. Moi seul ai reconnu le maître. Quand tu es parti, je ne me suis pas mouchée, non. J'ai réfléchi. J'ai appris, règle par règle, ton catéchisme. J'ai appris qu'en amour, il n'y a pas d'amour. Il y a des vainqueurs et des vaincus. J'ai appris que la victoire n'a d'autre but que la victoire, qu'il n'y a pas d'après. J'ai appris que le plaisir est fade s'il n'a pas du goût du mal, que la caresse toujours préfigure la gifle et le baiser ébauche la morsure. J'ai appris qu'on attrape les hommes par la queue, mais qu'on les saigne au cœur. Tout cela, je te le dois. C'est ma fidélité. Viens. C'est trop tard, je suis guéri. Tu reviendras. Le poisson se noie s'il sort de l'eau. En attendant, sois tranquille.
je ferai le mal pour deux. Je tromperai, je déniaiserai, j'éventrerai tout ce qu'il reste d'innocence, jusqu'à ce que je me présente enfin nu devant le diable, mon corps couvert de sa vraie gloire. Je ne vous croyais pas si modeste. Rendez-vous en enfer, don Juan. Marion, éteins les bougies. Mais madame, il fait encore si sombre. Éteins les bougies. C'est l'aube. On dit que les nouveau-nés, pendant leur première semaine de vie sur cette terre, sont quasiment aveugles, qu'ils ne distinguent ni forme ni couleur, jusqu'à ce que le sourire d'une mère ou la main d'un père soulève la gaze floue et confuse qui recouvre leur berceau. Il y a, de nouveau, parfois, à l'âge adulte, un homme ou une femme qui soulève le voile et donne forme et couleur au monde. Le chevalier l'a fait. Où irez-vous? Je ne sais pas. Bonne chance dans le jeu. Dites-moi, duchesse, comment cela s'appelle-t-il lorsque on s'apprête à sortir, plonger dans l'inconnu? La naissance? Et comment cela s'appelle-t-il lorsque, au même moment, on a peur d'être broyé par la lumière? Le courage. Bon courage, don Juan. Voyez le jour qui se lève, comme il nous trouble, comme il brouille tout. Un petit homme est né. Duchesse, un homme c'est toujours un petit homme. Hein. Mes gages, madame. Il m'a donné mes gages.